Bagotenga bono iga abwo. Baria barari basuke iga. Aya DJ. Simba oye! Barenga bagokwani gavana Simba ikire akora amaboko iga mokwani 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 mo more nomogoko arabeka Simba netaya e DJ oyi naigwete karabeka ngo Simba netaya eteke eyemo DJ toragokera gose bono Abang'ina mbara? Ah, ntoraigwa. Abang'ina mbara? Aya. Jaza kabisa DJ. Nonye ere totaete aratenga tari boigo. Simba netaya. Ogende bunchari Simba netaya Omachoge bwa borabu Simba netaya Omachoge chache Simba netaya Aye sauti mugirango Asante DJ. Asante. Barenga bagogete buno mono abana ibukire iga koigora echiro. More nomogoko. Abang'ina mbara. Toraibuke eiriato ki'abang'ina, abang'ina eiriato abo. Mbuya mono Your Excellency, karibu sana kwa heshima kabisa, nikubalie Your Excellency mwandike waziri wa biashara. Omonyakerogo bw'echiro bw'emisara, tari boigo? Aya, momomanyete, momwanchete, takobakwania edageka eyemo, chairman tena gocha iga akwanie abanto aba okera aye obatenerete edageka eyemo. Thank you very much. His Excellency Governor Kisii County, our Governor Paul Simba Arati, karibu hapa nyumbani, tumshangilie. Asante sana. All protocol observed. Nasema asante kwa niaba ya soko letu la Mutonto. Hili soko gavana wetu ametusaidia, ametujengea soko ambalo litasaidia watu wetu kupata pesa ambazo wataweza kusaidia watoto wao waweze kusoma vizuri, ama sivyo? Na kwa sababu hiyo tunashukuru sana gavana wetu, na tunashukuru kwamba zaidi ya hili soko hapa la county ametupea soko lingine la ESP ambalo lingali linaendelea kujengwa. Mna furaha? Mogogeta abantu ba minto. Asante sana. Tunashukuru MCA wetu Ombati kwa sababu amekuwa karibu nasi, director wetu wote wakishirikiana na Brother Sakari na pia ministries wote wametusaidia sana. Huyu contractor wetu hapa Madam Angela, ainue mkono juu, amefanya kazi nzuri sana, na pia kuna contractor Omato pia amefanya kazi nzuri. Mimi ni James Moribo Orwaru, ni mwenyekiti wa soko la Mutuntu. Kuna pia viongozi wainue mkono juu, wale viongozi wetu wako pale ambao tunashirikiana nao. Asante sana, Mungu akubariki. Mogwakere chairman yaito chinkobe. Asante sana chairman. Momaete iga Ombati tore tari boigo? Mbarenge banchete omweshimiwa Ombati. Mbuya mono. Chief narora chief narenge at the area chief oria bagoshirikiana iga gohakikisha kera egento giachire buya. Chief ja chichief bande bonsi pi basalute iga okwane just a minute. Thank you very much, Our Excellence Honorable Simba Arati, who is our governor, our area MCA, Honorable John Ombati, my colleagues who are here, and the other protocol observed. Abantu ba minto mbuya more? More no mogoko? So I'm very happy, very happy, our Honorable Governor, because the project which you have brought us here, it is going to benefit our people. So kama watu wa Mutuntu tunasema ni asante sana. And the other project which is ongoing, We urge you so that you boost those who are in charge so that they can complete the, the other project so that they can help our people. Our area MCA, Honorable John Ombati, aya ntogwanchete onye otari omomura iga eerie ekorema onange echire yaikire iga iga. Igo rende tiga totebie omweshimiwa oito John Ombati, our governor, Honorable Simba Arati, aye na omwana oito ntogwanchete naende intwe ntori koboa kobera naye, so nimbwate my colleagues iga aria, Edaika eyemo tiga bakwane erieta ebarang'ite you know this is national government okay salute ntobwate chief Eric Ongabi Bonyanchaire our area chief from Nyang'iti location madam Stella alafu I have my colleague Nyabuto Masese from my neighboring sublocation here I'm Charles Ombaso Obara area assistant chief Bomaina sublocation thank you very much. Mochief takwaneti buya? Mokomwakera nere enkobi? Your Excellency, kwa ruhusa yako nikubalie nimuite waziri wa biashara. Waziri, karibu uweze kutuendelesha na iliyobaki. Thank you, MC. Your Excellency, Governor Simba Arati, the area MCAs, the contractor, my directors and my staff who are here. Abanto baminto ba Motonto mbuya more? More na omogoko? Eh, indeed, Your Excellency, we need to thank you. Ase ogocha koigora echiro eye ya Motonto is one of the model market twarosiri naende it's to, through your guidance it has been one of the best. Abanto ba Motonto mogogete? Eh, nacha my chief officer nabo agocha motwa asariuti, this is my chief officer togokora egasi nere, Isaya Miencha, daktari, thank you. We have uh, chief officer revenue, gocha gocorrect ebanga aa, tiga abakwani iga abasariuti, Conrad, thank you. Eh, tinkoira chingaki this your time, your excellency. Let me take this time to welcome the area MCA akokaribisha. Thank you, your excellency. Mbuya mono Wasiri. Iga ntaete ndararora gose more moyo. Abanto ba motonto more moyo. Nkorere iga.